Kawéntenan lowongan kerja diskriminatif mawali kapanggihin ring Bali. Lowongan kerja diskriminatif saking silih tunggil hotél ring Jimbaran katureksain sampun lempas saking undang-undang sané wénten. Daweg dumun wénten lowongan kerja diskriminatif sané kapanggihin ring Bali, saha ring pungkuran puniki mawali kapanggihin. Krama Bali majanten banget mariselselang parindikan punika, santukan wantah kabuatang majeng krama sané nénten maagama Hindu. Manut akademisi hukum I Putu Sukabawa Landra, kawéntenan diskriminasi ring lowongan kerja majanten sampun lempas saking geguat hukum sané wénten. Ring Undang-Undang Nomor 13 Warsa 2003 indik tenaga kerja sampun tinas kaunggahang yéning suang-suang krama kaicén galah sané pateh sajeroning ngamolihang pikaryan tanpa wénten diskriminasi. Ipun ngaptiang mangda panureksan saking pamréntah katincapang malih mawinan nénten wénten pabinayan. Jadi kalau kita bisa mengatakan itu salah apa benar kan kita harus merefer ke ketentuan hukum. Di dalam Undang-Undang Ketenagakerjaan itu Undang-Undang Nomor 13 2003 tentang ketenagakerjaan, di sana sudah jelas diatur bahwa setiap tenaga kerja itu memiliki kesempatan yang sama ya untuk memperoleh pekerjaan tanpa adanya diskriminasi. Kan begitu. Kalau pandangan saya sebagai akademisi ya, memang harus ada pengawasan yang tegas. Undang-undang sudah mengatur, ya, undang-undang sudah ada, aturannya, regulasinya sudah jelas. Tetapi ini kan pengawasan. Pengawasan dari pihak perindustrian dan tenaga kerja harus mengawasi betul. Jangan sampai kemudian tenaga-tenaga lokal ini memperoleh perlakuan yang tidak adil. Sukabawa Landra taler mariselselang kawéntenan diskriminatif majeng pamikarya lokal ring Bali, mawinan prekara sakadi puniki patut kapuputang antuk jalur hukum. Yéning kabuatang kakeniang pidanda administratif, mawinan parindikan sakadi puniki nénten kapanggihin malih. Andika.